siang ini. Kalau tahu dengan Bapak siapa? Bapak Joni ya. Umurnya berapa Pak? Umurnya 50 tahun. Oh, baik. Alamatnya di mana Pak? Alamatnya di Pucang Gading. Pucang Gading. Untuk pekerjaannya sebagai apa Pak? Pekerjaannya buruh. Oh, guru ya. Baik, di sini apa Bapak sudah pernah menimbang atau mengukur tinggi badan dan berat badan? Saya tidak tahu. Belum pernah ya. Baik, di sini Bapak Joni datang ke sini dengan keluhan apa ya Bapak? Saya batuk. Batuk ya. Untuk batuknya ini sudah berapa lama Pak? Kira-kira 1 bulan lebih. Lebih ya. Demamnya itu disertai batuk atau pilek? Tadinya demam dulu. Demam, batuk, pilek, terus demam dan batuk pileknya setelah diobati sembuh. Tapi batuknya masih ada sampai sekarang. Oh, untuk batuknya itu ngekal atau berdarah? Ngekal dan berdarah. Untuk warnanya, untuk teksturnya itu kental? Kental. Untuk warnanya seperti apa? Warnanya kehijauan bercampur putih. Oh, baik. Apakah disertai darah Bapak? Tidak ada. Tidak ya. Apakah disertai keringat malam juga? Keringat dingin juga? Tidak disertai keringat dingin. Untuk faktor pemberat saat batuknya ini terjadi saat melakukan aktivitas seperti apa Pak? Saat beraktivitas berat dan terkena udara dingin. Oh, baik. Saat faktor memperingannya, saat batuknya ini nggak terasa saat Bapak melakukan apa? Saat minum air hangat dan minum obat sirup dari dokter. Oh, baik. Apakah ada apakah ada riwayat lain selain batuk? Apakah sesak nafas? Sesak napas tidak ada sesak napas. Tidak ada sesak, ya. Apakah disertai nyeri dada? Tidak disertai nyeri dada. Untuk nafsu makannya itu menurun apa seperti apa Pak? Nafsu makan menurun. Untuk berat badannya kalau Anda tahu berapa? Kalau berat badannya saya tidak tahu Dok. Oh, lama tidak menimbang. baik. Baik Bapak Joni, untuk riwayatnya ke dahulu, apakah pernah mengalami keluhan serupa sebelumnya? Batuk lama? Belum pernah. Apa riwayat merokok? Tidak merokok. Riwayat darah tinggi? Tidak ada. Apakah riwayat kencing manis? Tidak ada. Tidak ada ya. Dari keluarga, apakah ada keluhan serupa seperti batuk lama? Tidak ada. Penyakit TBC? Tidak ada. DM? Tidak ada. Ya. Baik, Bapak Joni, untuk lingkungan Bapak ini tinggal di mana kalau Anda tahu? Di rumah susun. Di rumah susun ya. Untuk di rumah susunnya itu lingkungannya bersih atau seperti apa? Lingkungannya di sekitar rumah saya bersih. Ya. Baik, apakah sebelumnya Bapak Joni ini punya riwayat kontak dengan pasien TB? Tidak pernah ya. Baik. Di sini saya akan melakukan pemeriksaan fisik terhadap keadaan Bapak. Apakah Bapak bersedia? Sedia. Baik. Apakah yang terakhir lagi untuk Anda Syah? Cukup ya. Baik. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik Bapak Roni, di sini saya akan melakukan pemeriksaan fisik kepada Bapak. Apakah Bapak bersedia? Bersedia. Baik, pemeriksaan fisik ini dimulai dari keadaan pasien tampak sakit sedang, lalu kesadarannya tampak medis, lalu setelah itu pemeriksaan tanda vital. Pada pemeriksaan tanda vital tensinya 140/100 mm/Hg, lalu pada pemeriksaan heart rate-nya 92 kali per menit, RR-nya 22 kali per menit, lalu pemeriksaan suhunya 36,5 derajat Celcius. Lalu pemeriksaan yaitu dimulai dari kepala. Di sini inspeksi pada kepala terlihat normal atau normal sentral, lalu pemeriksaan pada mata. Pada mata tidak terlihat adanya konjungtiva anemis, tidak adanya sklera yang iteri. Lalu pada pemeriksaan hidung tidak ada deviasi, bisa mendengar sedikit Pak. Lalu pada pemeriksaan hidung tidak ada deviasi septum, tidak ada nafas cuping hidung. Lalu pada pemeriksaan mulut, pada mulut tidak ditemukan adanya mulut yang asimetris. Di sini mulutnya normal, simetris antara kanan dan juga kiri. Bisa dibuka Pak mulutnya. Di sini pada mulut tidak ditemukan adanya karies pada gigi, tidak ada pembesaran papilida, lalu pada tenggorokan tidak adanya pembesaran tonsil, tidak ada deviasi pada
trakeanya. Lalu pada pemeriksaan telinga, di sini telinganya normal antara kanan dan juga kiri. Lalu setelah itu pada pemeriksaan leher, di sini pada leher inspeksi tidak ditemukan adanya perubahan warna kulit, tidak ada pembengkakan, tidak ada peradangan. Lalu pada palpasi, mohon maaf ya Bapak, bisa diangkat sedikit Pak. Ya, di sini pada palpasi tidak ditemukan adanya pembesaran kelenjar tiroid, bisa melakukan gerakan melawan Pak. Ya, baik, di sini normal. Tidak ada pembesaran kelenjar tiroid. Lalu pada pemeriksaan pembesaran kelenjar getah bening, permisi Pak. Di sini tidak ada pembesaran kelenjar getah bening. Ya. Jadi kalau setelah itu pemeriksaan DVP bisa silakan langsung berbaring Pak. Berbaring. Baik, Bapak, di sini saya akan melakukan pengukuran JVP atau pulsasi penunjuk garis. Di sini menggunakan pengukurannya menggunakan 2 mistar atau 2 penggaris. Posisikan pasien dalam keadaan kepalanya membentuk sudut 45 derajat. Lalu setelah itu letakkan penggaris pada sisi vertikal pada area aphulus sterni kurang lebih di ICS 2. Posisikan vertikal. Lalu setelah itu baru bisa menengok ke arah kanan Pak. Lalu kita melakukan perabaan pada pena jugularis, kita raba pada bagian vena yang paling luas. Setelah itu kita lakukan pengukuran. Penggaris yang satunya kita letakkan secara horizontal. Di sini kita melakukan pengukuran. Telah didapatkan bahwa JVP pada pasien yaitu normal kurang lebih 2 cm. Untuk normalnya sendiri 2 sampai 3 cm. Lalu setelah itu pada pemeriksaan toraks, di sini dimulai dari inspeksi. Di inspeksi di sini tidak ditemukan adanya peradangan, tidak ditemukan adanya perubahan warna kulit. Lalu dada kanan dan juga dada kiri terlihat simetris, tidak ada perubahan bentuk. Lalu setelah itu melakukan palpasi. Bisa tarik nafas Pak, hembuskan. Apakah ada nyeri tekan Pak? Tidak ya. Tarik nafas lagi Pak, hembuskan. Ada nyeri tekan nggak Pak? Tidak ada ya. Baik, di sini pada palpasi tidak dirasakan adanya nyeri tekan dan juga tidak adanya benjolan. Lalu setelah itu dilakukan perkusi untuk menentukan batas pulmo dan juga batas jantung. Di sini perkusi dimulai dari ICS 2, lineamid clavicularis, dextra. Ini untuk menentukan batas dari paru atau pulmo. Ditemukan suara sonor, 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 sampai ketemu suara peka. Di sini jika sudah ditemukan suara peka, artinya sudah berada di organ hepar. Lalu kita naik 1 ICS. Untuk menentukan batas dari jantung, kita perlu ke arah medial dari suara sonor hingga ditemukan suara redup. Sonor, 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 redup. Baik, di sini merupakan batas dari jantung yang sebelah kanan ditemukan di linea parasternalis ICS 5. Lalu setelah itu untuk menentukan batas jantungnya sebelah kiri, kita perlu perkusi lagi ke arah lateral hingga ditemukan suara sonor. Dimulai dari suara redup, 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 redup. Nah, di sini sudah dirasakan adanya suara sonor. Di sini untuk batas kiri jantung ditemukan ada di linea clavicularis sinistra di ICS 5. Lalu untuk menentukan batas atas jantung kita perlu naik lagi ke atas. Redup, redup, redup. Di sini kurang lebih berada di ICS 2. Lalu kita perkusi ke arah medial. Nah, di sini merupakan batas atas jantung, berada di linea parasternalis sinistra di ICS 2. Baik, setelah itu saya akan melakukan auskultasi. Auskultasi pada paru. Tarik nafas Pak.
Baik, di sini pada auskultasi terlihat normal adanya suara vesikular pada seluruh lambung paru. Lalu setelah itu pada auskultasi jantung dimulai dari katup aorta. Katup aorta berada di linea sternalis ICS2, linea sternalis dextra ICS2. Tarik nafas, Pak. Lalu pada katup pulmonal berada di linea sternalis sinistra di ICS2. Tarik nafas, Pak. Lalu pada katup tricuspid berada di linea sternalis ICS4. Tarik nafas, Pak. Lalu pada katup mitral berada di ICS5 linea clavicularis sinistra. Tarik nafas, Pak. Baik, di sini pada auskultasi jantung ditemukan adanya suara tambahan. Di sini jantungnya terlihat normal. Pertama dilakukan inspeksi terlebih dahulu. Pada inspeksi tidak terlihat adanya pembesaran. Pasti pertama lakukan proses pada hepar, lakukan secara bimanual. Kayak apa, Pak? Bukan. Selanjutnya lakukan palpasi pada ginjal, dilakukan secara bimanual juga. Tarik nafas, hembuskan. Ginjal satunya tarik nafas, hembuskan. Selanjutnya lakukan palpasi pada lien, searah garis Wagner dimulai dari sias kanan. Tidak terasa adanya berkesan. Apakah adanya ditekan? Tidak. Selanjutnya lakukan palpasi pada VU. Apakah ada rasa nyeri, Pak? Tidak. Lakukan pemisahan ondulasi. Bapak silahkan beri batas, oke, di tengah-tengah. Nanti akan saya ketuk pada salah satu sisi, dan tangan satunya merasakan pada sisi lainnya. Dan lakukan sebaliknya. Baik, sudah. Selanjutnya lakukan perkusi pada batas hepar, dimulai dari CS kelima, dari suara peka sampai terdengar suara timpani. Dengan suara timpani. Selanjutnya dilakukan ketuk ginjal. Bapak silahkan duduk ke bagian belakang. Dilakukan ketuk ginjal pada kedua ginjal. Sudah selesai. Pada seluruh 4 kuadran abdomen, auskultasi normal, terdengar bising usus, suara bising usus, peristaltik normal. Dari ekstremitas superior diinspeksi terlebih dahulu, tidak ada pada kedua ekstremitas superior tidak ada udem pembengkakan. Selanjutnya dipalpasi. Tidak terasa adanya pembengkakan, ya. Apakah terasa nyeri, Pak? Tidak. Apakah terasa nyeri? Tidak teraba adanya udem. Selanjutnya pada ekstremitas bawah. Yang dibuka. Ya. Pada ekstremitas bawah juga diperiksa, tidak ada
udem, pembengkakan, kebesaran. Apakah terasa nyeri Pak? Tidak. Baik, pemeriksaan fisiknya sudah selesai. Baik Bapak, di sini dari pemeriksaan fisik, anamnesa, EKG dan juga pemeriksaan darah ini didapatkan CKMB meningkat dan juga untuk troponin juga meningkat dan juga untuk kolesterol juga meningkat dan LDL-nya juga meningkat. Dari hasil di sini untuk diagnosis Bapak di sini terdapat STEMI dan akan diberikan obat morfin. Apakah ada dikaitkan kembali Bapak? Tidak. Baik, terima kasih. Semoga Bapak sembuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.